الحمد لله الذي أجزل الفضل والإنعام لمن أطاعه. Далла хастам бу. И Дела ву иза, أجزل الفضل والإنعام لمن أطاعه. Шена муьтӀахь хиллачунна, шен комаьршо, шен ниӀмат тӀе охьадоссош хилла волу, тӀедаржош хилла волу. Шех кхерамчунна, шен къинхетам тӀебаржош хилла волчу Далла хастам бу. И Дела ву иза, шен лайшна шен къинхетам, шен комаьршо йина хилла волу. Оцу шен лайшна Дала, оцу шен лайша еш йолчу Ӏамална дуьхьал ял луш верг ву иза. وله الحمد حتى رضي, оцу Далла хастам бу и Дела реза хиллалц. Дела реза хиллачул тӀаьхьа оцу Далла хастам бу, оцу Далла хастам бу даима. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ас тоьшалла до Дела цхьаъ хиларца. Ша цхьаъ ву и Дела, шеца кхин накъост а воцуш. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ас тоьшалла до Делан лай Мухьаммад Делан лай хиларца, Делан элча хиларца. Цхьа а дика дац оцу Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, де аьлла весет ца деш дисина. Цхьа а вон дац оцу Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ма де аьлла, ларло аьлла бен, цхьа а вон дац. Делера салам-маршалла хуьлда цунна а хуьлда, цуьнан доьзалшна а хуьлда, цуьнан асхьабашна а хуьлда, цуьнан суннатан тӀехь мел возучарна а хуьлда, къематде кхаччалц вайна а хуьлда. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла имам Ахьмада а, Тирмизи а дийцинчу хьадисехь. Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цу шинна, Ӏабдулла ву иза, тӀаккха цуьнан цӀе Ӏабдулла ю, цуьнан ден цӀе Ӏаббас ю. И Ӏаббас а пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, деваша ву иза. И Ӏаббас асхьаб ву, тӀаккха цуьнан кӀант Ӏабдулла асхьаб ву, ший асхьаб ву, ши, цундела Дела реза хуьлда цу шинна. Оцу Ӏабдулла ибн Ӏаббас бохучо боху, Дела реза хуьлда цунна: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم. Ша вара боху пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, улле а ваьлла, цуьнан иштта гӀуллакх деш, воьдуш. Ткъа пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна: يا غلام، أو يا غليم، ألا أعلمك كلمات ينفعك الله بهن؟ قلت: بلى. Пайхамар элира шега, Делан салам хуьлда цунна: يا غلام, хӀай кӀант, أو يا غليم, гӀулайм аьлча, хӀай жима кӀант бохург ду, хӀай жима кӀант, ша цхьа дешнаш Ӏамадай хьуна, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шега элира боху оцу Ӏабдулла ибн Ӏаббас бохучо боху. Иза жима кӀант хилла, иза пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, улле а ваьлла, цуьнан гӀуллакх деш. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, мел аьлла дешнаш, тӀаккха Ӏамадеш, Къуръан Ӏамош, даим пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, уллера дӀаволуш ца хилла иза. ТӀаккха цхьана буьйсанна пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, улле ламаз дан дӀахӀоьттина иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шена улле дӀанисвина, шен когаш санна, когаш дӀанисбина. Юха пайхамарна уллера цхьа жима юха хилла иза. Юха ламаз дина ваьлча, пайхамар хаьттира, Делан салам хуьлда цунна: «Иштта шена улле дӀанисвина ма вара ша хьо, юха хӀунда хилира хьо?» аьлла. ТӀаккха дукха жима цу хенахь, 8-9 шо хилла, иштта оццул хан хилла цунна, кхин дукха хан ца хилла цуьнан. ТӀаккха пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, жоп делира цо: «Далла хьалха хьоьца санна нийса ша муха хӀуттур вара дӀа?» аьлла. ТӀаккха и меттехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, доӀа дина цунна: «اللهم علمه التأويل». Къуръан маьӀна Ӏамаде цунна. ТӀаккха Ӏабдулла ибн Ӏаббас таржуманул Къуръан, Къуръан маьӀна деш, Къуръан переводчик лоруш ву иза. И Ӏабдулла ибн Ӏаббас ву иза. Оцу Ӏабдулла ибн Ӏаббас боху, Дела реза хуьлда цунна, цо Делан элчано шега элира, ша цхьа дешнаш Ӏамадай хьуна: «يا غلام، ألا أعلمك كلمات ينفعك الله بهن؟» ХӀай жима кӀант, ша хьуна цхьа дешнаш Ӏамадай, оцу дешнашо хьуна пайда бийр болуш. аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хаттар дира. ТӀаккха ша элира боху Ӏабдуллах боху: «قلت بلى», хӀай Делан элча, Ӏамадехьа шена аьлла. ТӀаккха Делан элчано элира: «فقال: احفظ الله يحفظك». Дела ларве ахь, يحفظك, Дала хьо ларвийр ву хьуна элира. «احفظ الله تجده تجاهك». Дела ларве ахь, Дела хьан агӀор хир ву хьуна. «تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة». Хьо паргӀат волчу хенахь Далла хьо вовзийта ахь. Хьоьга хало еача Далла хьо вовзар ву хьуна. «وإذا سألت فاسأل الله». Айхьа доьхучу хенахь, فاسأل الله, Деле дехалахь. «وإذا استعنت فاستعن بالله», айхьа гӀо лохучу хенахь Делера гӀо лохалахь. «واعلم», хьуна хаийла, «أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء كتبه الله لك». Хьуна хаийла, элира тӀаккха пайхамара шега, Делан салам хуьлда цунна, цхьа къам хьуна пайда бан гӀерташ, цара хьуна пайда бийр бац хьуна, Далла лиъначул сов, Дала хьуна хила яздинчу пайданал сов кхин пайда бийр бац хьуна цара. И къам боху, и нах дуьхьал уьш вовшахкхетча, «وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء كتبه الله عليك». Дала хьуна яздинчул сов, Дала оцу наха зе дийр дац хьуна. ХӀунда аьлча «رفعت الأقلام وجفت الصحف». Тептарш дакъаделла, къоламаш хьаэцна, тептарш дакъаделла. Ткъа хӀокху хьадиса Ӏеламнаха окху хьадисана бусалба стаг дӀанисвелча кхачам бар боху. ХӀокху хьадисо дукха доккха маьӀна до бусалба стагана. Ткъа хӀокху хьадиса маьӀна дичи, оцу хьадисана бусалба стаг дӀанисвелчи, иза бусалба стагана кхачам бар. Къуръан санний, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дешнаш Къуръан санний догӀуш ду. ХӀокху меттехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу Ӏабдуллах ибн Ӏаббасе аьлла: «ХӀай жима кӀант, ша хьуна цхьа дешнаш Ӏамадай. Оцу дешнаша пайда бийр бу хьуна дуьнен чохь, эхартахь. Ӏамаде шена», — элира Ӏабдуллас. Дела дагахь латтаве ахь, Дала дагахь латтор ву хьо. Дела ларве ахь аьлча, Дала хьо ларвийр ву хьуна бохург а цуьнан шен маьӀна ду. Ахь Дела дагахь латтаве ахь, Дела ларве ахь, Дела хьан агӀор хир ву хьуна. Хьо паргӀат волчу хенахь Далла хьо вовзийталахь, хьоьга хало еачу хенахь Далла вовзар ву хьо. Айхьа доьшучу хенахь Деле дехалахь, айхьа гӀо доьхучу хенахь Деле гӀо дехалахь. Хьуна хаийла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цхьа къам, цхьа нах, хьо дуьнен тӀехь мел долу адам вовшахкхетта, хьуна пайда бан гӀерташ, Дала хьуна язбинчул сов пайда бийр бац хьуна цара. Иза къам хьуна зе дан гӀерташ, тӀаккха а Дала хьуна яздинчул сов зе дийр дац хьуна цара. ХӀокху хьадисан маьӀна дичи, дуьненан паччахьаш дӀахӀиттичи, бусалба къомах хуьлу уьш, я бусалба къомах боцуш хуьлу уьш. Шаьш дӀа ма хӀиттинехь, цара оцу шайн паччахьалкхехь мел долу адам шайн куьйга кӀела а даладой, шаьш хестадой-кх цара. Хьенех дика стаг вара, цуьнан да дика стаг вара, цуьнан нана а дика стаг яра, цуьнан вара да дика стаг вара, и уггар дикачу тайпанах вара, дикачу цӀийнах вара, олий хеставо-кх цара иза. Памятникаш йохку цара цунна. Васарчаш даьтта цара цунна дӀа. ТӀаккха оцу и къам, оцу къамо шаьш хьастийчи, Дала шайна яздинчул сов шайна дика хиларе сатуьйсуш леладо цара иза. ТӀаккха пайхамар ма боху, Делан салам хуьлда цунна, и къам, и нах, хьо дуьнен тӀехь мел болу и адам вовшахкхетта, хьуна пайда бан гӀертачи, Дала хьуна яздинчул сов пайда бийр бац хьуна, ма боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Юха и дуьнен чохь волу и паччахь дуьнен чуьра цхьа, дуьнен чохь мел долу адам дуьнен чуьра дӀадала дезаш ду, и дӀадаьллачул тӀаьхьа царна хӀиттийна йолу памятникаш бертар яц цара, церан сурташ сийсаз до цара, церан цӀе сийсаз йо цара, церан уьш цхьана цӀийнах ца хуьлу, я да-нана долуш ца хуьлу, да мила ву хууш ца хуьлу уьш. Юха и нах а сийсаз бан гӀерта уьш. И нах а сийсаз балуш бац, Дала царна яздинчул сов хӀума дийр дац цара. ХӀокху хьадисо пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, 1100 шо хьалха билгалдина ду иза. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долу адам вовшах кхетча хьуна пайда бан гӀоьртича, Далла лиъначул сов пайда бийр бац хьуна цара. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долу адам вовшах кхетта хьуна зе дан гӀоьртича, Далла лиъначул сов зе дийр дац хьуна цара. ХӀунда аьлча хьуна хила яздинарг хьуна Дала яздина лаьтташ ду. И къолам уже охьабиллина боху, яздеш болу къолам уже охьабиллина, кхин цо яздеш хӀума дац. Яздинарг уже дакъа а делла, чекхдала хила дезаш ду. Аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу Ӏабдулла ибн Ӏаббасе дийцина. Пайхамар дош, Делан салам хуьлда цунна: «احفظ الله يحفظك». Дела ларвелахь, Дала хьо ларвийр ву хьуна боху. ХӀун ду аьлча, «حفظ حدود الله بلا تجاوز». Дала тоьхна хила долу дозанаш шел тӀех ма валалахь бохург ду. «وحفظ حقوقه», Дала ларде аьлла долу хьакъаш лардар ду. Делан хьакъ хӀун ду? Делан доза хӀун ду? Делан хьакъ Дала де аьлла долу ламаз ду, Дала де аьлла долу, кхаба аьлла долу марха а ду, де аьлла долу хьаж ду, дахарехь цкъа. Шен даьхни тӀера закат даккхар ду, уьш Делан хьакъаш ду. Адамийн хьакъаш ду адамцанний дика хилар, адамцанний мегаш хилар, адамцанний ямарта ца хилар, адаман тӀехь доцург ца дийцар, адам сахча ца дийцар, иза адамийн хьакъаш ду. Шен доьзал хьакъаш ду, шен дегӀан хьакъ ду, оцу шен дегӀан тӀех ницкъ ца бар, и дегӀ лардар, Ӏалашдар, доьзал хьакъ ду, и доьзал бусалба динехь хьалакхиабар, бусалба динехь, бусалба дин царна Ӏамадар. Даьхни хьакъ ду, и даьхни хьанал новкъа лахар, хьанал новкъа хьовзадар. Уьш хьакъаш ду. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла, цундела хӀора хьокъа де хьакъ дӀалу, хӀора хьакъ ларде аьлла. А Делан хьакъ бусалба динехь Дала тӀедехкина долу фарзаш ду. «وأوامره ونواهيه», Дала де аьлла долу омранаш ларде, Дала ма де аьлла долу нехнаш ларде. Дала Къуръан чохь ма де аьлла долу хӀумаш дерриге а цунах ларвалар, Дала де аьлла долу хӀумаш уьш леладар, иза Делан хьукъукъаш ду уьш, Делан хьакъаш ду уьш. ТӀаккха и Делан хьакъаш ларде ахь, Дала хьан хьакъаш лардийр ду хьуна боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Дала тӀедехкина долу фарзаш леладе ахь, уьш де ма дай ахь, уьш ледара ма дийца ахь. Дала хьарам дина долчу хӀуманашех ларло хьо, церан сий ма дай ахь, уьш хьанал ма даха ахь. Дала тоьхна хила долу дозанаш шел тӀех ма вала хьо. Иза Дела ларвар ду иза, Дела дагахь латтавар ду иза. Дела ахь дагахь латтавахь, «يحفظك», Дала хьо дагахь латтавар ву хьуна, Дала хьо ларвийр ву хьуна. Веза хила волчу Дала шен Къуръан чохь боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والحافظون لحدود الله», Делан дозанаш лардинарш бу уьш. Бусалба нах буьйцучу меттигехь, бусалба нехан сифаташ дуьйцучу меттигехь, бусалба нах муха хила беза дуьйцучу меттигехь, «والحافظون لحدود الله», Делан дозанаш лардинарш бу уьш. «هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب». Веза хила волчу Дала шен Къуръан чохь боху: къематдийнахь Дала адамаш шена дуьхьал дигинчу хенахь, и меттигехь эр ду: «ХӀара ду Дала шуна чӀагӀо йинарг. ХӀара ду дуьнен чохь Делан дозанаш лардинчунна, Делах кхерачунна Дала къайлаха йина чӀагӀо яра иза. ХӀара ю, оцу дийнахь ду декъала хилар, цӀеначу дагца, Далла муьтӀахь долчу дагца веанчунна». И меттехь Дала шен дозанаш лардинчунна ша реза хилар гойтур ду, ша реза хилар гайтар, и Делан дозанаш лардинарш, уьш бусалба нах бу, уьш ялсамани чу бахийтарца ду. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «من حافظ عليهن كن له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة». Дуьнен чохь Дала бусалба стагана тӀедехкина долу хӀуманаш, Бусалба стага де аьлла долу хӀуманаш тӀедожийна хила долу, и фарзаш лардинарг боху, и фарзаш лелийнарг. Цо и фарзаш лелийнехь, и фарзаш цунна хир ду хьуна, нур хир ду хьуна. Оцу фарзашех цунна къематдийнахь далил хир ду хьуна, оцу фарзашех къематдийнахь цунна хьалхавалар хир ду хьуна. Дуьнен чохь Веза хила волчу Дала тӀедехкина долу хӀуманаш лелийнарг, цо лелийна долу и ламазаш, цо дина хила долу и ламазаш, цо кхаьбна хила долу марханаш, цо даьхна хила долу закаташ, цо дина хила долу хьаьжжа, къематдийнахь хӀара ша лелийра, хӀара дуьнен чохь ша ламазаш дира, дуьнен чохь ша марханаш кхебара, дуьнен чохь ша закат даьккхира, ша хьаьжцӀа а вахара аьлла, далил хир ду цунна дӀагайта. Нагахь санна цо и ца лелийнехь, Делан фарзаш лар ца дина цо. Дала иза дӀатесна вуьтур ву къематдийнахь. Дуьнен чохь дӀатесна вуьтур ву иза, къематдийнахь дӀатесна вуьтур ву иза. «من يضمن له ما بين لحييه», пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, шен Ӏаврат лардинарг, шен мотт ларбинарг, ша цунна юкъара хуьлу, оцунна ялсамани хир ю аьлла. Матта цанний цхьана дикачу стага аьлла, ша шен дегӀаца ши меже яра аьлла. Оцу шина межено адам хаздеш ду, оцу шина межено адам эрча доккхуш ду аьлла. Иза мотт а бу, дог а ду. И ши меже хаза хилчи, оцу шина межено адам хаздо, и ши меже эрча елчи, адам оцу шина межено эрча доккху. Иза мотт а бу, хаза мотт лебаро адам хаздо, амма и мотт даг тӀера лелош бу, а даг, цӀеначу даг тӀера и хаза мотт лелабеш хилчи, оцу маттой, оцу дагой адам хаздеш ду. «احفظ الله يحفظك», аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дела дагахь латтавелахь, Дала дагахь латтор ву хьуна хьо, бохург Къуръан аят санний догӀуш ду иза, Делан дашца санний догӀуш ду иза. Пайхамар аьлла долу дешнаш, Делан салам хуьлда цунна, Делан дашца санний догӀуш ду. «وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم». Веза хила волчу Дала ма боху: «وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم». Суна йина йолу чӀагӀо, суна делла хила долу дош аша ларде боху Веза хила волчу Дала вайга. «أوف بعهدكم», ша шуна делла долу дош, ша шуна йина хила йолу чӀагӀо ша ларйийр ю шуна боху. Адамаша Далла дина хила долу дош, адамаша Делаца йина хила йолу чӀагӀо, оцу адамаша Дела цхьаъ вийр ву аьлла, оцу адамаша Далла Ӏибадат дийр ду аьлла йина йолу чӀагӀо ю, оцу адамаша вай Далла йина чӀагӀо ю, вай Далла делла дош ду, Далла Ӏибадат дийр ду аьлла, Дела цхьаъ вийр ву аьлла. И маца делла Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, кхоьллинчул тӀаьхьа адамаш дуьнен чу а дахале делла-кх, стигалнаш, латтанаш Дала кхоьллинчу хенахьа, Веза хила волчу Дала ма боху: «إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض». Оха Ӏибадат кховдийра адамашка а, оха Ӏибадат кховдийра стигалнашка а, латтанашка а, лаьмнашка а, и стигалнаш, латтанаш, лаьмнаш духа кхийтара Ӏибадат шайга лелалур дац аьлла. И Ӏибадат адамо тӀелецара ша деш дерг хӀун ду а ца хууш. И адам шен дегӀан зулам дина хилар боху и Ӏибадат тӀелацарца. Цо и тӀе ца лаьцнехьара, адаман Ӏибадат дар тӀехь хир дацара, оцу адамо и Далла Ӏибадат дар тӀелаьцна, и тӀелаьцна долу Ӏибадат оцу адамаша дӀакхехьа дезаш ду. Къематдийнахьа Веза хила волчу Дала дуьнен чохь хила долу хьайбанаш, маӀа йолчо маӀа йоцчунна маӀа тоьхнехь, я стигалхула лелаш долу олхазарш вовшийн дина хила долу зуламаш къематдийнахь цаьрга вовшийн дан а дайтина, и меттехь Веза хила волчу Дала: «كوني ترابا», эр ду цаьрга, латта а хилий дӀадала аьлла. Дуьнен чохь хила долу хьайбанаш, олхазарш, чӀерий, латта бухахь долу хӀума, цара дуьнен чохь вовшийн дина хила долу зуламаш вовшийн юха а, вовшийн чӀир а эцийтина цаьрга, къематдийнахь Дала а латта а хилла дӀадоккхур долуш ду иза. А адам бусалба нах, уьш кхечу тайпа бу, адамаш кхечу тайпа ду. «إنا كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر». Веза хила волчу Дала ма боху шен Къуръан чохь: «Адам бераш оха даздина», боху, кхечу ша кхоьллина долчу Ӏаламал а, Дала кхоьллина ду хӀара дерриге Ӏалам, а адамаш Дала кхоьллинчу Ӏаламеха цхьа дакъа ду. А адамаш ша Дала даздина боху. Адам леба мотт белла, хьекъал делла, а адаман делла долу хьекъалий, адаман леба белла болу моттий, кхидолчу Ӏаламана Дала делла дац, цундела къематдийнахь оцу Ӏаламе вовшийн чӀир а эцийтина, и латта а хилла дӀадохкур долуш ду. А адамаш бусулба наха ялсамани чу бохуьйтур бу, керста наха жоьжахати чу бохуьйтур бу. И меттехь керста нахана луур ду боху: «يا ليتني كنت ترابا», эр ду боху керста стаго. Сох а латта хила деларх, и хьайбанаш санна, иштта латта а хила дӀавала веларх со аьлла, оццул холчохь хир ву боху керста стаг. Цундела веза хила волчу Дала: «وأوفوا بعهدي», аш шена йина хилла йолу чӀагӀо кхочушъе боху. Аш шена Ӏибадат дийр ду аьлла йина чӀагӀо ма ю. Аш ламаз дийр ду ма баьхна, аш марха кхобур ду ма баьхна, аш шайн даьхни тӀера закат доккхур ду ма баьхна шега. И чӀагӀо ма йина аш шена боху веза хила волчу Дала адамашка. «وأوفوا بعهدي», аш шена йина йолу чӀагӀо кхочуш хӀунда ца йо аш боху, аш кхочушъе и боху. Нагахь санна аш шена йина хилла йолу чӀагӀо кхочушъехь боху, «أوف بعهدكم», шуна ша йина хилла йолу чӀагӀо ша кхочушйийр ю хьуна. Шуна ша йина хилла йолу чӀагӀо хӀун ю? Шу ялсамани чу а дохуьйтур ду, тӀаккха ша шуна реза а хир ву аьлла йина хилла йолу и чӀагӀо ю, и чӀагӀо ша кхочушйийр ю шуна. «اذكروني أذكركم», ша хьехаве боху веза хилла волчу Дала, ша хьехаве, ша дагахь латтаве, ша аша хьехавахь, аса а шу хьехор ду хьуна боху. Къудси хьадисехь деана хилла долу хьадис, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, веза хилла волчу Дала боху аьлла деана хилла долу и хьадис вай дуккха а дийцина кху маьждиг чохь. Сан лайно со хьахавахь, и лай ша хьахор ву. Сан лайно ша волуш ша хьахавахь, ша волуш ша и хьахор ву. Сан лайно цхьана тобанна юккъехь ша хьахавахь, цуьнан тобанна дикачу тобанна юккъехь ша шен лай хьахор ву бохуш, и къудси хьадис ду иза, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, веза хилла волчу Дала боху бохуш дийцина. И хьадис вай дукха дийцина кху чохь. И Къуръан аят: «اذكروني أذكركم», со хьехаве аша, ас шу хьехор ду бохург, «احفظ الله يحفظك», Дела дагахь латтаве ахь, Дала дагахь латтор ву хьо бохург цхьаьна догӀуш ду иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле доӀа деш хилла. Цо и ша деш долу доӀа шен умматана Ӏамадархьама деш хилла. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة». Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле доӀа деш хилла: «ХӀай Дела, ас хьоьга доьху ал-Ӏафия, могуш-маьрша витар, Ӏалашвар дуьнен чохь а, эхартахь а, ахь со Ӏалашвар доьху ас хьоьга», бохуш, пайхамар Деле доӀа деш хилла. «اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وآخرتي وأهلي ومالي». ХӀай Дела, ас хьоьга доьху, ахь суна гечдар, ахь со маьрша витар, дуьнен чохь а, динан хьокъехь а, эхартахь а ахь со маьрша витар, сан доьзал а, со а маьрша витар доьху ас хьоьга бохуш, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле доьхуш хилла. «اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي». ХӀай Дела, сан сакхташ хьулде ахь. Дала мел кхоьллина долу адам къинош деш ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Царна юккъера уггар гӀолехь шен къиношна гечдар доьхуш верг ву. Цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен сакхташ хьулде ахь. Адаман гуш долу сакхташ ду, Далла гуш долу сакхташ ду. ТӀаккха Далла, хӀай Дела, хьайна бен а ца гуш долу шен сакхташ, нахана гучудовлаза хилла долу шен сакхташ, уьш нахана ма даха ахь шен аьлла, пайхамар Деле доӀа деш хилла. Шена тӀебогӀуш болчу кхерамах ларве ахь со. Ша со ларве ахь, хьалха долчух, тӀехьа долчух, аьтта агӀор, аьрра агӀор, хӀай сан Дела, со хьоьца ларло, со лаьтта бу вахарх. И дешнаш пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, доккха маьӀна долуш ду. ТӀаккха лаьтта бухахь хӀун ду? Лаьтта адамна хууш дац иза. Цундела лаьтта буха вахана хӀаллакьхиларх ларве ахь со бохуш, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле доьхуш хилла. Вочу хӀуманах ларвар доьхуш хилла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дикачу хӀуманна тӀекхиавар доьхуш хилла. Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна, аьлла: хӀора адамца ши малик ду аьлла. Оцу шина малико и адам лардо, и адам лардан Дала ши малик ду адаман улле даьккхина. Оцу шина малико и адам лардеш ду, нагахь санна Дела кхелехь, сецца хӀума дацахь, нагахь санна Дела кхелехь, цхьа адам цхьа новкъахь, цхьа хӀума хила а хила, я вала, я лазо, я цхьа кхин хӀума хила адамна яздина делахь, И меттехь и ларвеш хилла долу ши малик юккъера дӀа а долий, дӀадоьдуш ду, нагахь санна Делан кхелехь яздина дацчунах и адам оцу шина малико лардеш ду. Оцу Делан кхелехь адамна яздина хилла долу вон хӀума адамо Деле деш долчу доӀано дӀадоккхуш ду. Адамо Деле даим доӀа деш делахь, Далла хьаставелла велахь, Далла тӀе шен ойла яхийтина велахь, и адам Дала адамна яздина долу вон хӀума иза дӀадоккхуш ду. ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, керста наха вехка а вехкина, цӀерга а кхоьссина, и ваго гӀоьртинчу хенахь, и меттехь оцу цӀарах Дала ИбрахӀим-пайхамар ларвира. «كوني بردا وسلاما», оцу цӀере элира Дала: «ХӀай цӀе, шийла хила, маьрша хила ИбрахӀим-пайхамарна», аьлла. Оцу цӀергахь оцу цӀаро хӀума а ца дира ИбрахӀим-пайхамарна. Веза хилла волчу Дала Юсуп-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен вежарша гӀуна чу кхоьссинчу хенахь, и меттехь гӀуна баланах, гӀуна сингаттамах Дала ларвира иза. Юнус-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, чӀеро дӀакхаьллинчу хенахь, оцу чӀеран кийрахь Дала ларвира иза. Оцу чӀеран кийрахь «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين» дукха бехара цо. ХӀай Дела, хьо воцург кхин Дела вац, со сайн дегӀан зулам дина хилира, «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». Хьайца там боцчу хӀуманах хьо цӀанво ас, хӀай Дела, сайн дегӀан зулам дина хилла-кх со бохуш, и доӀанаш дира Юнус-пайхамар. Цо и доӀанаш дукха дар бахьана долуш, и дохковаьлла хилар бахьана долуш, Веза хилла волчу Дала чӀере хьатасийтира иза хӀурда йистехь. И чӀере хӀурда йистехь, чӀеро и хьатесча хенахь гӀийла вара иза. ТӀаккха яам яцара цунна, и меттехь Дала гӀапа кхиалийтара цунна. Акха газ яийтара цунна Дала, оцу гезах шура йоккхуш, шура йоккхуш, хене велара иза, тӀаккха юха шен могушалла юхаеара цуьнга. Иштта Дала ларвира иза. Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бер долчу хенахь, оцу шарахь дуьнен чу даьлла хилла долу божабер бахьана долуш, хьайн паччахьалла духур ду хьуна аьлла, седа-жайна хьоьжуш болчара, шара ФирӀавнна дийцина хилла-кх, оцу шарахь дуьнен чу даьлла хилла долу божабераш дерриге а дойуш хилла ФирӀавно. Муса-пайхамаран нанас, и Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цхьа жима тоскар а дина, эцу чу а виллина, хи чу виллира. А хи муха ду? Хи чохь хи бугӀо а тарло, хи чохь кхидолу хӀуманаш ду. И меттехь хих а Дала ларвира иза, шен мостагӀех а Дала ларвира иза. Уггар и вен гӀерташ волу, уггар цуьнан ву бохуш волу мостагӀчун кара Дала дӀавелира иза. Цуьнга Дала Ӏалаш вайтара иза. Иштта Дала Делан дагахь латтаве ахь, Делан дагахь латтавахь, Дала хьо дагахь латтавор ву хьуна, бохуш чудогӀуш ду иза. И Делан дагахь латтавар бахьана долуш, и Делан дозанаш лардар бахьана долуш, Дала и адам дуьнен чохь лардо, оцу адам доьзал Дала ларбо, оцу адам даьхни Дала лардо. Сурат Кахфехь догӀу: «وكان أبوهما صالحا». ТӀаккха Муса-пайхамар заман чохь, Делан салам хуьлда цунна, Муса-пайхамар, Хизар-пайхамар цхьана юьрта кхечира и шиъ. Оцу юьртахь деха дийцар ду иза. Оцу Хизар-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цхьа галбаьлла охьабожа боллуш хилла болу пен дӀанисбира цо. И пен дӀа хӀунда нисбира аьлча, оцу пенан бухахь дӀайоьллина хазна яра. И хазна цхьана дас шен шина кӀантана дӀайоьллина яра иза. И ши кӀант и пен охьабоьжнехьара, оцу бухахь йолу хазна гуча а яьлла, нехан кара гӀур йолуш яра. Ша и пен дӀанисбира, хӀунда нисбира аьлча, оцу шинарин беран да дика стаг вара боху. «وكان أبوهما صالحا». Оцу шина кӀентан да дика стаг вара боху. И дика стаг хилар бахьана долуш, хьан Далла лиира, оцу дас шен шина кӀантана дӀадоьллина хилла долу, оцу пенах доьллина хилла долу и дуьненан даьхни оцу шина кӀанте дӀакхача лиира Далла. «وكان أبوهما صالحا». Оцу шиннийн да, оцу шина кӀентан да дика стаг хилар бахьана долуш, и да дика стаг хилар бахьана долуш, шен доьзале оцу дас дӀайиллина хилла долу дуьненан даьхни дӀакхачийра Дала. СаӀид ибн ал-Мусаййиб бохучо аьлла шен кӀанте: «ХӀай кӀант, ша дуьнен чохь, ша хӀинца ламазаш дукха хӀунда до хаьий хьуна?» аьлла. «Ша хьан дуьхьа деш ма ду и ламазаш дукха», аьлла. «Ша дукха ламазаш дичи, ша дукха Деле доӀа дичи, хьуна дика хиларе сатуьйсуш, хьо дуьнен чохь Дала, хьо а Дала бусалба динехь дӀанисвалийта, хьо а Дала вочу хӀуманах, хьо Дала, хьо Деле ларвайта. Цундела деш ма ду ша ламазаш дукха, ша ламазаш дукха дар хьан дуьхьа деш ма ду», аьлла хилла цо шен кӀанте. Иштта Делан дагахь латтавар, Дала Делан дагахь латтийнарг дуьнен чохь Дала ларвеш ву иза массо а вочу хӀуманах. ТӀаккха эхартахь Дала ялсамани чу вохуьйтур ву иза. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Делах кхерарчунна Дала муьлхха хало цуьнга тӀееана, оцу халонера воккху иза Дала. МуӀавия бохуш волу халиф, оцуьнга пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀусамнанас Ӏаишат, Дела реза хуьлда цунна, кехат яздина хилла цуьнга. Цуьнга МуӀавия кехат яздина хилла, бусалба нехан нанас Ӏаишат, пайхамар хӀусамнана, Делан салам хуьлда цунна: إن اتقيت الله كفاك الناس. Нагахь санна хьо Делах кхоьруш хилахь, Дала нахах ларвийр ву хьо. وإن اتقيت الناس لم يغنوا عنك من الله شيئا. Нагахь санна хьо нахах кхерахь, наха кху Делах хьо ларвийр вац хьуна, аьлла цо. Ӏаишат, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар хӀусамнанас. Хьо Делах кхерахь, нахах Дала ларвийр ву хьо. Хьо нахах кхерахь, оцу наха хьо Делах ларвийр вац хьуна, Делах кхералахь, аьлла цо. Иштта Делан дагахь латтаве ахь, Дала дагахь латтор ву хьо. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, заман чохь цхьа дай кӀанти веана, цхьа дийцар ду, дай кӀанти веана Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, амирал-муъминин, цунна тӀе. И дай кӀант цхьана хенара волуш санна, ши ваша волуш санна, шаравина волуш санна, чӀогӀа тера хилла и ши. ТӀаккха чӀогӀа хаза бос болуш хилла, чӀогӀа бусалба бос болуш хилла и ши. Цу шинца къамел деш чӀогӀа самукъадаьлла, хабаре ваьлла Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда, чӀогӀа хабаре ваьлла хилла-кх цу шинца. ТӀаккха цу шиннах самукъадаьлла, чӀогӀа ма цхьатера ву ши, ма чӀогӀа бохуш, чӀогӀа самукъадаьлла хилла Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна. Хьо, и хӀумма дац хьуна, аьлла дас, шен кӀант дуьнен чу валар ша хьуна дийцича, хьо кхин а цецвер ву хьуна, аьлла. Дийцахь ма чӀогӀа ладогӀа лаара шена, аьлла. Дийцина, ша цхьана хенахь цхьана кхечу махка йохк-эцар я воьдуш вара, дуьненан даьхни лаха воьдуш вара ша, хьанал рицкъ лаха воьдуш вара ша. Шен хӀусамнана доьзалхочух а йолуш, ша цига новкъа волчу хенахь оцу шен хӀусамненан гай тӀе куьг диллина: «أستودعك الله», аьлла оцу бера, и бера ша хьо Делан каре дӀало, Делан Ӏалашоне дӀало ша, аьлла, ненан зудчун гай тӀе куьг диллина, дӀавахара ша. Юха ша цӀа веанчул тӀаьхьа, цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, цӀа веанчул тӀаьхьа, шен вежарий, шен гергара нах дуьхьал баьхкина, иштта дуй, иштта хӀусамнана елла аьлла, кадам беш хилла кху хенахь. Юха цхьа де а даьлла, ши де а даьлла, кхо де а даьлла, и дӀайоьллина меттиг оцу тӀера цхьа иштта Ӏа санна цхьа хӀума хьалуьйлуш хилла, оцу зуда дӀайоьллина оцу каш тӀера цхьа хӀума хьалуьйлуш хилла. Дала оцу бухахь, тӀаккха, оцу каш чохь цунна таӀзар дала, цу чохь и цунна, тӀаккха, жоьжахатин цӀе цу чохь латтаелла, оццул Ӏеса а ма яцара, иза дан мукъане хӀун ду техьа аьлла, цара и каш хьадаьстина, каш хьадаьстича, оцу ненан кийрара и бер оцу каш чохь дийна карийна. И нана еллачул тӀаьхьа оцу каш чохь дуьнен чу даьлла и бер. Иштта, ахь Делан кара дӀаделла долу хӀума Дала лардеш ду, ахь Делан кара, Делах тешна дитина долу хӀума Дала Ӏалашдеш ду. Веза хилла волчу Дала боху: «أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله». Дала дуьнен чохь адамна мел луш долу дика иза Делера ду. ТӀаккха цхьацца адамашна моьтту шаьш цхьа хӀума дан дагадеъчи, цхьа хӀума дуьненан цхьа даьхни лаха шаьш арабевлчи, цхьа кхин адам хьалха а даьлла, шайн карара и даьлла, кхин адам бахьана хета, кхин адам бехквийр адамо. Иштта кхин адам бехкийта мегар дац. Веза хилла волчу Дала шен Къуръан чохь, Къуръанах тешаш волу бусалба стаг: «أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله». Кхечу адамашна санна оцу наха хьагӀ лелайо боху, оцу адамашна Дала шен дуьненан даьхни, шен комаьршонах оцу адамашна комаьршо ялар бахьана долуш, оцу адамашна санна наха хьагӀ лелайо боху. ХӀунда лелайо цара и хьагӀ боху? Оцу адамашна и дуьненан даьхни, шен комаьршо елларг ша ма ву боху Веза хилла волчу Дала. Къуръан аятах тешаш верг цхьа адам дикачу хьолехь делахь, цхьа адам дуьнен чохь хаза дикачу хьолехь дехаш делахь, могуш дехаш делахь, дуьнен чохь цхьа Дала церан аьтто бина белахь, оцу адамашна санна хьагӀ хила мегар дац. Оцу адамашна и дуьненан даьхни, и хьал, и паргӀато, и могушалла Веза хилла волчу Дала елла ю. Нагахь санна оцу адамашна санна и хьагӀ лелош елахь, Къуръанах дика ца тешар ду иза, я и хьал, и паргӀато, и дуьненан шен комаьршо ша елла ю боху оцу нахана Дала, я Делах ца тешар ду. ду иза. Цундела веза хилла волчу Дала: «أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله». Оцу нахаца цхьаьна хьагӀ лелайо цара боху, Дала царна делла хӀума бахьана долуш. Дала делла ду хьуна и боху, ахь Дела дагахь латтавахь, Дала хьуна а лур ду хьуна иза боху. Делан дозанаш ахь лардахь, Дала тӀедехкина долу хӀуманаш ахь леладахь, Дала нехь дина долчу хӀуманах хьо ларвахь, Дала дуьнен чохь Ӏалашвийр ву хьуна, эхартахь Ӏалашвийр ву хьуна. ТӀаккха хӀара хьадис доккха маьӀна долуш хьадис ду. ХӀокху хьадисца бусалба стаг нисвелча, иза бусалба стагана кхачам бар. Дала хӀокху хьадисца, хӀара хьадис Ӏамадар, цуьнца дӀанисдойла вай, и хьадис Ӏама а дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.